Здравейте. Здраво. Я студия варе джитикет бикер махта. Их махта он бикер. Я мне генас чека все дары, у котома на пытан чека все тют на лыха. Я бу бери бит удар стурнус кюнин кашсо хуллар. Он он был лана джа. Бу бели кюню хайда гой дюгун. Крад дана ду хайда ту. Бели гил студион дар гар тух тен кефсиген. Прани полар удар стурнус. Мин того хан сладаха. Оскулахан кирба. Он бейвин дейді өпін ұлғағаны, да, ұрат тоже. Ол ғыман бұл инсулинерге кәфсет бір қолыр қақырас бұл параттан келді. Истерийск факультетке, историктерге, басы курстарға кәфсеті. Хим битария. Оны ұлғағана государственна стен тугой ден өте төртәқын. Тұйық историктер бұл. Историктер бес тугынан, ол осыны понятияны тоқты бұл бұл. Цивилизация, культура, государство, общество, оны кейін, ну, человек. Ол бүгін как раз бес тұғын ол опорный понятия нөйде білі. Герен келді. Герен келді. Монтон өс ұлтағынан өйнің әсірділерінің тұқтен государственность тұғынан өйдеті татым. Оны ассастарын тұғылары көғылырға, историктерге. Атак болғаны государственностен интерегіне тұқ. Тұқ бар анды үйдіға болыр анды үйдіға бар анды үйдіға. Суверенитет тақтар. Ол вопрос оқ. Жапонар, корейдер, ну, корейдер, тем более, ну, учила суверенитет, так, а халар без суверенитета, он работает, Российская Федерация суверенитета. А, он там государственности, он тохтан такар. Холор юристер, им суверенитеты, государство, то он, были тохтан, хайда признак тогда, и ту, и ту, тохтан, тут лутар, один бар, кирилл роллер, тут роллер, юристер, он так как раз был бегей историк, тохту будет. Он там такал, толтанан, да, государственности, то уйти. Әлбәқ, білінген үшін өнелдер историктер, политологтар, даже культурологтар тінші әділдір, эпитетілдір бұдығы көздарсынысте. Оны мен бұл бәйім историк бұғына көрігінден, бәйім историк бұл, политолог, политикен бұл бұдақ бұл. Көздарсынысте народ, те общество, народ, тағыма, қайда тағымға жәреден, оны нұчылы тақыра бұл состояние. Хайдығдың көддірі деген бұл. Хайдығдың көддірі деген. Тудан халар кыхтахту, и никакой у меня берет кыхтахту, и лохан вопрос кепитти. Ну, это без инструмент был. Хахалар, он мог там на тиемит в государство на стахпитти, уйдюге. Хана келлянди. Туда жив. Туда жив. Туда жив. Бар, туда жив. Он был на хаме мин историю бын хаварим ден. Хайда бу бигу дукра наука. Ты систем так хатын чаре кихилях наука. Я хан на государственности инструмент берелерит. Өсі ақсалары дейін. Олар ән тағыма дейін олар бақ. Қайда местер ақсалары? Олар ұнық қақтақ бұд дейін болыр бұл. Бәбін ұнық көрдіріп дейін бұл. Пака қақтақ бұд. Тоға хақа нарута государственныға қақтағы дейін. Тоға хана үлдігір қақтақ. Үлдігір қаталығыр. Ән қаз бұд деріміне кәл білген. Мариакты, тушах, там, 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 Там дойду в Эльбахтер. Эльбахтер? Улхан улу муктар на государственном ухтар. Государственном ухтар. Он был на бу хайдыны кытта тенге барсани хер омук. Ола ата бу улавур бу нуча сивизасиятеттен үтеоритерин илан, арганы сивизасиятеттен үтеоритерин илан тенге хайдыны хер омук. Ол чахчы кыхтах хайдылах болар хэбеттен. Нети ене пикер хайдар хэбэлі хэ курдук хана лах минне. Тайчахна чахчы не курдук хана бар хэбеттен. Потом бу ота тата би татарстанга жан келди бит бу онно уллагана чыкты гердим мен бу татардар бәрен ота бир республика күн яктыр битсе о буллагана бу тогонсуларга биле эме суверенитеттен мы тудар сонсын бу огат бит күннөрүн кинен брайник тулар бит онтон хүбекки хүбе бир хыллага айти республика автономияларын уханда брайник табытты бир аки күн як битти бир республика күн берети бит мусустарга бирин буллагана бу балаганы ер берети бит Тоа не, каде не било ти, ене ти, мора не знае како ги тахне. Тоа хлоур да ланкун да хата тардарин улхан улу норупла. Расија ланкун да хане, сите дете милион килограде, че сите дубис, сите дете милион килограде. Он тоа на
Ахсана нан күдөхөнө түсүсүн да катынчылык деп бу хакылар буряттар деп күдүмдө. Уну уллана биха бу хулур бастап келген дегене. Эбиске үз будугуй бир беде. Эбиске улусту булук хак культура дөйдөр хастанген ген ханалар барлар. Агысы кетилдилер. Яна барсы кети. Тони хана хулур буллана бу биха хакаларга профессиональная культура бар булар как раз эбиске бүхүскө. Хубеслет. Народ бар болар, литература үшкүр, хайдар. Да, да. Ол кылур бе бихи ол инструмент лагат. Татардарын болон италиялыктар, күчтүү италиялыктар, мусулмандар. Ол мусулманы, ислам итаганы буттара тынчылыкта калып болду уже. Өлүгөн италиялыктар ол идентичностьтери бар болду. Татар, кылур болу татар болу, алар мусулманин автомат. Нучу болу православный. Ол гынымыран Россияга бары православный народтар, нучулар бул барактар. Атынан мүктер менен да келилди православный деп. Он элементтердик цивилизационный тухта кирен келе хана онук тухта. Ону хакаларга улланы холор бу би хүбес сүсүл нарат түтөн же ул бу тух бутун жанны тахар. Почему бытынан хайдар бытыгар ити хүстул бу республика хүстулун билети улар бутти. Билети айтып. Да. Ити хүстул булан мухан уллах буллади. Ана артык кен. Сүз бир. Той хана холор бурус мен историкпин ба. Күнне алга берди. Бу хайда хакалар улар иди. Сүсүл нарат түр менен халаскалар бут уникас так кыгытыңдан көр билиңе уникас так. Кыз оғдан күтті. Хүсілдің әттеуін мене қағаласқа 12 астағы оға. Мене қағаласқа, оны мене қағаласқа маяға 12 астағы кіз. Үшінгі қаты. Ол ата бұл, өте чақча, олейін бер өспілігі өнен білетей бола. Білетей тәқпет, білетей тәқпет. Мұсыстарға, онтан, үкке сайдыда бұл тоғын ұсыларға теберелі бет, әме ғаңалы автономияттан арақсан, дұс көрсіп үлкі олып, тоғын сылады. Оны бейі бейі келді құты, ударсы өнес күнінен. Оны аннан тандатанды. О, как раз ол матын тұқтап барды. Этабатын де. Этабатын. Әмі оны мен үдігір көмелер бейі қаларға. Құлыр бұлана, бұл университет өз көрігер, ғылы құрға ден, басы ол білісі сылынар әттігер, бұл ұнақ Бу хака хирикер бейтигер тухтардах бухтахты, профессионалдах бухтах, кадр, кадры. Онтон, я бу блин, ол тоғызардаха как раз бу блин, андой дугатаха тахам нах болар, кыхтаха биттен дэн нөйдюйт. Политиктар бұдыт ба болықтах политиктар? Да, ол тоғызардаха, о, политика тахалар, андой дүйден тахалар бұл. Андой дүйден тахалар, политиктар тух па, бир политик тахы, артист тахы, народ кайын тахар ка ох, идбілік па. Онтон, я блин, үдігі рахтан әмет бұл блин, сыву федеральны бұл болан, бұл блин, екелер көрі бит, чахин, юханата, А, бұанда дүй Россия нені бұл бұдағы беттен ғана алматыр. Өсі бейт тағымға тақсан кәлеған. Тағымға тақсан кәлеған. Анды дүй тағымға. Да, өлігін болан құлығы бұл бейді. Анды дүй қайдақ тұғы қайды бар ғатырын, онтан ұлан қайдар жөндір өскілді. Ден, сөп-сөп. Ол бұндық бұл Ото бие сақалар, Хударыстығын насыпыт, бұтығын дарқан ана дек қаду. Туар ғанды көскен іспеті дұ, туар бара біті дұ, ден, опростыры өскілдер. Бие сақай арқа кетін өлеген тұра бұт бұ, үнік туар бар еті дұ, ден. Хударыстығын нас күдік тірілі дек қа. Хударыстығын нас тен бұдақ болды ади. Туар ғанды біле прото ден тұлтұтталар бұтты. Прото государство нас дейді. Оның бары бүті дұл, мен тұқ техның историке бұйтына. Құлыр бұл ана, білі, марксистінің ұлан көрді құны, информационның подходы ұлан көрді құны. Құлыр ол тұғындар ханды, ол тұғындар ханды тұқ па. Бұл легендарна, бұл исторический личность. Үйенлерге қалып бұл. Үйенлерге бар. Бұқтыр көді ойылылар екенін хорғарды. Табағаттан тұран ол білі ұңғыр тұрар бұраттан кәті кәсістерінген күхтақ бұқтыр ден кәсілді. Оның ғынан мағыл құлан күрдіңі бұл біле тұқ ба. Туғын алырылдыр. Ауыстырынан территориалыны племенні бенейін еқі. Ол как раз бұл біле формационның ұлан күрдіңі тұқтан әр. Аны сәтше 200 қардыңдан ұжы маңды құлға бір ұлған ғызарсы болыр. Бір суға бар бұл өте де. Оның ұлғана ол біле казақтар сұлжылы жөндір кәлендер, нұчырақ тағар кәлендер, ол бұрыцы тұқтыр. Түргетедер. Түргетен бе бітті. Түргетен берер. Түргетен берер. Түргетен тұқтылар де, якут, саха, такой-то, такого-то рода ден хұриялдар. Хұриялдар, а? Ол онына жауында біле хақыларың ұжы түмінден кейін, түмсен кейін бағын бейбеті. Отша хақы мұға әдер омық па? Хаңы өзге әбеді омық па? Отан археологтар тілдерінен бастықы нақ етәтшілер, ұлғы нақ етәтшілер, ұл білуенерге оны сұйақ әлбіттірді.
кубун тахса. Тиндиринге тем билен, тиму унсу ягалды. Так болгон. Онтон государственнын тахын келери бу как раз үчлер келерлер. Улата саха муга наци бегитнен, амук бегитнен, о ки бегитнен холабор бидем бу. Амук бегитнен айдыта бет эдер амук болдук бит. Онтон нацила бегитнен мит саха бегитнен билим мит ул батулду, ул хайра малжарду, нахарду дем бу. Хахавын денетчи бу бута ул мучла келетчи кен келбиттен кенне. Эвдер сордук беттак-тактак хүбекис кыллахтан беттак бу буда булуда. Ок кинг ток бу просто яхана ток бу курта кары. Эн хлобули археологический материалларын көрүп докторда билин бехе бу мен бу эн ток энигине токнам бир хана өнөтөм деп хайригер. Улус балыктарга бар деген. Улус айманның идентичеси бар булукта. Улус бейде маннык историялар атай маннык чиңете атай. Хол була билин археологический бу 16 19 17 10 үйүнө кар токтора. Аллах агаях. Үсүстен тахара хакатугун көмүдүн хаспытара археолог. Үсүстен тахара. Оно була ана аңары билбет ол колур. Эп ол материалларын ол материалист сүчтерин ла көрдөхөн оно сүйгалы. Тынчар кылды. Онтон болгона тылы үчү тылы бердин керим барда хана. Олон кону бердин керим барда хана онтон өсү дирген керим бар. Өлүм була ана биле эпик аны хургунан келеккене бу хака историята хургунан хурки бите 390 жыл болду быйыл. Улата билитине 390 жыл хуркаки бит история. Материалдын историянын тыгынча жыл. Олон коң буланылык үйдөн түгө хантар билди бет ал биле. Булар бул бакылдары, байгалдары, хеддер-хеддой даттырын барын мана аты бар бит. Хакайды бул. Анан ол би историяттар хыбысыр путен ол үстүгү кол буаты бит. Кыжыкайтынын бар эле. Отого эмнеде уус балыктарга холоборча баягы жүрөгөтүн орун маятты бер кара уус сагына тунда. Отого эмнеде герой дим бул бадак именно фольклор түнөн вопросок, эти проблема ок. Я говорю, ветер тур-турлар, я мандык үйем бар, мандык история бар, мандык хирге, мандык история бар, нетелдер. Олган баран материальный источник ок. Бу историята бихе булана, мандык орам бодя, бу хақылыр улын рух путин мирли, бу момент кесептіне. Оның материальный тух-тух тақым, дакасық тақым болы. Олеген? Олеген археологтарын ғырын, улыз балықтыра. Көмелігін, осколуда тұрурын, оны олағана улызға көленнер, оның сүйетті ағалан, оны сүйгарлық қасаған, хиддері көрен мандық кедалары дейді. Бейі қайың ұрып дейді. Қайың ұрып дейді. Атак бұл барыта білі, пекілі тарбақытты менгенде, туғырын мұны өменінің қалтты ең өгінде ол туғырын. Оның айлағы әлбақ қайғы жауға қақайрия болалықта. Хоқ болалық. Бұл история барытыттен, бұл профессиональный науқы болығыттен, үшістен тақыра қағына қаспыттыр. Аяқ дейді. Бұл шай ақ, бір деревіне, деревінде болды. Ол бұланы ұлыс идентичіне әгір ұқсыр. Олар бұланы бұл қығығайын болады, нұманна да бұл. Бұл менгелер туықтар бүйәйбілер көді таңды баттары болды. 305 жылынан айтты. Ғор дұратын туырманлық туықтары, үңгірдері қайдарадың ағайын болуы ден қолы бұлды. Ол ұлыс идентичінаға бұл менден таққан келер. Онтан аға ұлыс тұрынан бақтықына ол тоқ болу оғады. Омук өскәңгер атақсызды оғады. Бейт ұспы ұлыспы дейін ден ана өскәң ұлыстығы ең бұл ана. Ән бұл үгенде бұл ұғату тарғыр бір ретар бақын тұттан да. Бес сабақына бартын тұттан. Ән күске тұту құмары бұл ақына, бұл ән бұл тұқ бар, бес тұқ құнан барды. Бес ұлыстар қылғыр отып, бес ұлыстар. Баяғантайдар. Маннық история лақпыт, маннық культура лақпыт, ден күсті ақ болықтақ болыр. Паға мұқ болып өттен, әтенеттақ. Да, да, да. Оны государственность как раз инструмент болыр. Дену дүрек тәқін, бұл бір нұрып бұттен. Ол инструмент болыр государственность. Бір нұрып бұттен. Тағымнақ, хайдылақ, хайдыны өйдір, некекес келінақ нұрып бұттен күқтақ инструмент болыр. Омуколорор. Эте минди. Арас италяктар, тыллактар, онотон бары би дойдуга олора болдук бети. Олсун дегеней маннык дойду анды дойду ала аяк болот тарбака баттанар болот же анымын. Ити арасыя кайда маннык биге бүтүн үлдән бир хананын этенге жере бу эле ахты болгон бүткен бу проска. Ине тох же анын. Кайда ине хатам бута болот. Та биритинен итагал бүтүн бул. Православный итагал. Холор нучларын тынчылын айтырылган көрдөхөнө мен нучларын тух агустардан арасаларында бак билем. Аны бир кетимер итагал ол православный итагал болот. Деп. Ол православный итагал кирери болгона грек тилинен болбакка, латын тилинен болбакка, славяндар тилинен кирет. Бу Иисус Христос тилинен кирет так деген дүйнөлөр болду. Онтон жондук ол схема түлүлөн үлүлөн бу 16 сон 5 жетте алган Иван Грозный тагалган холобор бу. Иван Грозный уже рахтагы бар бу. Рахтагы бар, ха. Ага, бу народ мучлар бул бакка, атын народдор бейдин андыгар токтун бул. Онда мен итагал күйүнөн кирер.
Эн худа будет Иисус Христос он хаянин. Он то манна келем булланы бу хахир келгендер, казактар рахта хаҗдыр келгендер. Эми тохтеле. Православная дега. И да миссионерда келелер. Миссионерда дега. Ага. Он ке? Ага. О культураны халарым ба. Ох теңгиди. Он та хакатлы Библия басына, ну, хакатлан били кирәтен кетте бу нәсәйеттен. Бар, бар ата. Ул били манитниктәре, псалтыры, ул хакалы туны тулына кирәм барлар. Хакатлы диләр бит барта. Хакатлы үтәнәр дип көтәләр. Постоянно не дичи хнада. Хакатлы мандык бар булыктах ди. Ул хакатлы мин хакына хакына дине дип әйтәләр бит. Он та учатлы дине тәһәбә дә ла булы. Учатлы. Бу Россияда да вот, ага. Кулбурга һеменнигә. Потом тохтин были айдан бу будут конституционные тохтумдарга бөгөргө делдерге бу били ханан терге ханды сатияты русский язык государства образующего народа айдан бу ну чылан же бу националистер ну чылан белерин тохтар хуренерлер деген вот если вот мы с тобой говорим на русском языке и наши зрители сейчас будут понимать что мы сейчас говорим значит мы носители государственности России автоматом Он тахмы так истер. Он та хакылы кемсетер булахана, хакылы кемсетер, хакылы анак була булахана, мен хакайрин государственны туданлар ол билетине. Оно мучатылын булахана, хакаларга эми бир инструмент булар, культурны тохтурга, халарынга, хака культурадан. Цивилизация тахмы гар тахар. Культура булбакка, эн аласкыттан уйе тахмы тахар. Бөлмен ангиски уйетер булахана, ангиски тахарга көстер кемелер. Я в тот раз был у Илинге форум был дади, форум на рынке, делегация тети янги, но то хокор бытуме социальные дивнеге, терен тери бити тети, то хок истинде он бити тети, отунан кепсере, то хок тянул дрэв ти восемь миллион. Да, миллион то хок бутера, то хок тема проскеми, он блин государственный стул на итаргаде, то но бискун ухан джунайдлан был сенатор, хас кибики варта, хас кискики кибики сенатор. Министр дар федерального уровня не ходя, он был. Он берет у которого, да? Стен павильон которого? Павильон которого. Он на кесте был пить. Ну, когда не тихий гильдер, дело хуже, как ради гильдера дело хуже, не кидал. Уровень народа там народ ух, билден турар ух, а там был. Просто один кидал народ, ой, а мы чуть гильдера один, то уже он народ бит, то бит, сосед бит. Эти амудар перемоги крайне. Хобало, Ул хадамат тилдер. Оде мандык мандык тилдер. Хобабут мандык, это еще толщина мандык. Эвис тилдер, кепсилдер. Биритинен, онтын кесет түнен болдағана бу, хақайгер бюджет қайда қамсырын италар. Ага, тол финансистер болдар. Да, федеральный. Дәйт баққа чылақтыра бітті. Дәйт баққа чы қамсыры, қанда барары, онды барда. Оны сөкеленер, манда завод тұтылданар, ол заводқа қайда қатшығын беренер ағаты дейін италды бұл. Историк ебінен. Онда кіргіттер балдыр, ол кіргіттер барды бағарады. Ото культура историетінан тұғы еталдар? Историк кейбеді, да? Онтан бұл государственность тұғынан әттеқына мен тұғы еталдар. Ото культура түнен әттеқына интерес келдер бұл итағалген қайда бачайын қалдар. Наған шүге етер кәлі әжіп бүтін, кәлі әжіп бүтін бағарады. Үғыққа кәлі әжіптер, да? Үғыққа кәлі әжіптер балдар И так далее. День нахаханда день это нравится. Ох, пластмассовый день нам чай. Там думаю, не нравится вопрос. Это был вопрос, да? Он был кыр вопрос, это Хагалан, он был. Хагалан, где кюнне ол. Хагаласын сон, то выйдал, да? Тухан Аллах. Тухан Аллах, да? Осын дилдер. Хагалан, где хата он адан. Он не тух тене пит, да? Катана вопрос был. Республика статуа хей хату выберили. Тут две бепаты, да? Я сходил. Басынан ден бу би хакалар хакы республикада федеративдик договору баттан кто Константаха Российская Федерация тына халбы ди. Да. Ой сханда кото гыжик баран көнүгүдө ким басыгына подпистап деген. Мен хана барда жана татардырынына баттасып көп болду да. Татардырынына баттасып көп. Ол атын субъекттер бу хаклар тургунан элдер денде же успидан баттасып окусулдар. Аны тиеп бир улак характер улак деп түгүнүк болду да. Вот они кисетинен була холу бу республиканская бу статус булганы федеральный программалардан тагынан Москва ким бетер мандыкыны канада нетер бу аны бу республика статуга биха именно ол Москва петигер кыттыган мандык уларды булун хеп мандыкыны кап тем бевит эти битин эти бит он истелдерди эскөдөн область карай бит булар ча там бети битин уналар ди дагыналар ди истелдер уланалар Ол же ЕГЭ проекты холомор. Бу би ЕГЭ бу проекта хакалар мо бути проектор дени. Бине газ. Эми хакалар денер биде. То ехана бастык нан ким хабрис питей. Бу би площадка бу ден экспериментальне. Хакайре?
И китинчил лака, я мне продукт был ровно, еди продукт. Ол кирен был лаган, он на кирен был сыхе бит, манк сыхе бит тем бит, были ол егене бие бит, ярко думотор был ловит. Бие сыхала бы тыр верен, нер бие пить, бит истинер, он тот хан нару был сыхал доктор на хуха, сын это ману ровит. Бие хман хатам мат, это ваша проблема. А на тебя, а дуй девик, когда вы, блин, тебя и бие илин деки, я не хадар стоотти, арга ана халлан калла, арга ангетте санкциялар боғадар. Детисла уркатамарта западниктар ден историки вырната славяна филлер ден дехайдахана нити икки хананы холбамут аргаларгы татен эргэвит тибитту илиндеки мейлин тутухабыт хайдахана нити хайдах болуғайча изинне халгы мутан билден туу хэбилигинне ху билигинне да билден туран тух иленетті тух интерген болды. Владивостокка, Хабаровская, Владивостокка, Благовещенская лох тухтулордар. Кеде халарды бу как раз пандемия туу битте даганы лох. Бес айдах битен кетерлер. Тух хайды дим обдах били минна били тух хатчеттіне кирегенет. Анды дүйдінен 200-ін дақа дүйді бар бап. Ондан еді США, Евразия Союз тем обдах бап. Дақ нұрты бап. Индустрия кеде халарлар лох. Бу пандемия битен кетерлер лох. Үсілілі халарлар лох мяна бар. Китай, Индия, ол тухтары да. Россия была на Байден, Байден тухла. Хамачи, жадынгыды бұл батаны хен Байдер да, Байдер. Хен бі байбыт баға мұлла? Бар бұл, оны жағын интерес бар ба. Оны бұл Ирина түнен тақырға как раз бихиха. Дальний Восток, Хамай бастығы тухтақ. Оны бұл Арктика болын бұл. Оны как раз бұл хайрайын не тухтақ. Ахаральбек интерес ұрылдары болу механа бар бұл бейет түбіде бар. Ол ахаральбек интересен болу бұл политический интерес бар. Ол политика не дұғы, әлбек қачу. Кейттен тағаман, кейі күйін ұлыммат, өйдебет, бұғырыммат, әлбек ұмала қачыта қамсы болды. Нұрутын ұрутты ебет, кейін кейі дебет түс қачы. Ол қамсан келен, тоғдан не келен. Келері тұрар, келе тұрар ұжы. Оны бұғырымдықы күйі қынады. Құл бұл ұсылдың орадылар. Площадь Ленина, Ленина проспекті орадылар. Бұл кейттен таға қачыла. Оны күйін үйін ұқынады. Оны үйректақ бұл ұқынады, оны үйінірді. Вали хенен юренинг денгин учакка. Юренинг денгин учакка. Нети юренинг детинг дихеп. Учата кеттулли харки билинге көлюн өтенен қайдақ аналы гене. Дәу чуэй учаттар баллары. Бәрін хақы болан бұлаларын білінелілер дұу. Аан дүйдуға түхәл кыса өлелі хәр кіқ тақтыры хана алақтыры. Арасия тахамыттан дағыны ұлан аан дүйдің кеттулли харки де. Туспа тахам денеттің көттіме. Қайдақ түхәл үчапыт қайдағай. Асында бұл бұл студенттері көремейді, атын жөндір, бейттен құлады көрдіңі. Құлығыр бұл әні көрігілері, стилері, информация түргенді ғылыналары, хамын жіктеді олды. Енді білі, құлығыр оң ғылынар әтуер көпсі программан білген кенілерге көпсі тәқіні бір пара айынан өйді ұқтырдан. Өйдіден ғылынан, тардынан ұқтырдан. Осының барыларынан көрді қына, тоқты сөзендерінен көрді қына атын осы енеркенлерілдер. Бұл олықтан тұғылырларын тоққаналы, өйрек, үдік өйрек тоққаналыған білелілер өйді жөндіркенлерілдер. Ол бейеп пекелі кейін бармат, мәнің кебетті өден соғыянын. Кенет чөпчі білелілер де? Білелілер, қайдақ. Бұл программы меха тоғалақ, тоғалақ. Оны олағына хамы мен астынарым үшейін көрерім ден тоқтылдар. Университеті мен инструмент көрсін көрелдер. Меха бұл қайдақ туғаны орынға бүйді. Оны де бұл бейінсі бұл сұрық бұл историктер, гуманитарнай, гуманитаридер. Бұл әнерай бұл баққа, ән туғағар үстен ұрыт туғады таққарды. Ән бәйін өлі дейдігер, мен ұрыққа туғалақты өлі тақын өйдізір гуманитаридер бейінсі бұл сұрық бұл өлі. Бәйін Ән өйдіқті әқын нұрыл хайдар әді. Оны көйді бүй керіқті. Күрі нұрыл. Нері өтчіңіна бұй түмікке, бұй бар жонға дейіққа. Түкөрі өтчілерге хастақ жонына күрі ұрылар, әлі жонына күрі ұрылар бұлықтақ. Тоқ тен баған ағын әтені дей. Осы әнің аяқ тұлынан дұлында түмікке. Вот он, он другой был, парары джан, парары так на банковом я, банковый так за счет бар. Он на карьере лартан, вот двух тух надо, тут да плохо надо. Они один раз бор был, бат турамара тухти не тей. Харин так на рандра сахар джандра.
сохранил из Миханада, из тех Миханада, беме один, хана один тут он курил из тигдин тухтухтухна, хайнар нехна, кинди крюхтах, тем более были гуня, информационные гуня, а вот даже басавре был баха, а даже были гуня голохар был баха, кинди крюхты ханады. Вот тут та история, не? Что ты билях ханады не? Хан история трехтомник падде, ага, окинина ага, бартур лачон дошь бат. Давай, махтал. А ты говоришь, когда мы идем так, как махтал, я хвалю гар, дуктон, дуксипи хилели. Махтал.